IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maiwaya ti simultaneous earthquake drill karagiti amin na pagadalan dito probinsya ita nga aldaw Hulyo 30. Segon kani Mr. Marcel Tabihe, mangidadaulo iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Sangsang kamay sa amay sayangkat ti earthquake drill iti oras ti alas 8:30 ita nga bigata. Kinunana, daytoy kata panagsagana kan panang ipakaammo karay iti agad-adal kan daduma pay akakailya na no anada iti rumbeng nga aramiden no adda iti mapasaran agin gineda. Inayon na makatulong dagitoy nga aktibidad tapno agbalin nga alerto ken naridama no adda iti ditigra. Participate aming schools in the entire province kaste bagbaga ayaten tayo ngayon natin probinsya dapat ma-develop kadagiti ubing ken handlang agiti ubing dagiti kakailyan tayo iti probinsya DJ no anat aramiden tayo rumbeng aramiden tayo no yung kaso nga agingginet kasi tapno agbalin nga kumbaga ibagbaga nga muscle memory na the ground shaking yan amo tayo di aramiden tayo so dito iti mensahe nga kaya tayo nga mai-1-1 kadagiti aming agad-adal kadagiti aming residente iti probinsya tayo tapno no yung kaso man sa pila kumatawan ako at least no rasdi nga pasama amo tayo di aramiden tayo. Pabayatan na inbatan ni Tabihe nga adda dagiti sumagmamano o pagadala na bisita enda tapno imonitor at iwagas ti pan nakaisayang kat tinnasao nga earthquake drill. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.